Hedwn yn yr eglwys, corff Crist a chymdeithas y saint, yn yr ysgythyrau sanctaidd, yng ngweinidogaeth y gair a'r sacramenta. Hedwn yn yr odia teyrnas ddiw, yng ngobaith gwynfydedig y bywyd tragwyddol, trwy ein harglwydd Iesu Grist. Hedwn mai, pennaf dyn, yw'n gogoneddu Duw, a'i fwynhau bydd ac yn dra gywydd. Pan da ni'n edrych ar galendr yr eglwys yn y dyddiau rhain, da ni'n sylweddoli bod ni yn y cyfnod rhwng y Pasg a'r Pentecost, a'r Pentecost yn agos ato ni. Ac mae y cofio yna yng nghefn yn meddyliau ni wrth i ni addoli heno. Ac mae y darlleniad o'r bedwaredd bennod ar 20 yn Efengil Ioan. Rhannau o'r cychwynnol y bennod a'r rhannau sydd yn diweddu y bennod. Ar y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos, ar doriad gwawr, eithant at y bedd, gan ddwyn y peraroglau roeddent wedi paratoi. Cawsant ymlaen wedi dreiglo i ffwrdd oddi wrth y bedd. Ond pan eithant i mewn, ni chawsant gorff yr arglwydd Iesu. Yna, a hwythau mewn pembleth ynglyn â hyn. Dyma ddau ddyn yn ymddangos iddynt mewn gwisgoedd llachar. Daeth ofn arnynt, a phlygasant ei hwynebau tua'r ddaear. A meddai'r dynion wrthynt, pam yr ydych yn ceisio ymhlith y meirw, yr hwn sy'n fyw? Nid yw fe yma, mae wedi ei gyfodi. Cofiwch fel y llefarodd wrthych tra roedd eto yng Galilea. Gwa'n ddeud ei bod yn rhaid i fab y dyn gael ei draddodi i ddwylo pechaduriaid, a'i groes hoelio a'r trydydd dydd atgyfodi. Daeth ei eiriau i'w cof, dychwelasant o'r bedd, ac adrodd yr holl bethau hyn wrth yr 11 ac wrth y lleill i gyd. Mae'r Magdalen a Joanna a mae'r mam Iago oedd y gwragedd hyn, a'r un pethau a ddwedodd y gwragedd eraill hefyd. Yr rhai oedd gyda hwy ac yn siarad hefo yr apostolion. Ond i'w tyb hwy, lol oedd yr hanesion hyn, ac wrthod asant gredu y gwragedd. Ond cododd Pedr ar rhedeg at y bedd, plygodd i edrych, ac ni welodd ddim, ond y llueinia. Ac aeth ymaith, gan ryfeddu wrtho'i hun at yr hyn oedd wedi digwydd. Ac yna, ar ddiwedd y bennod, medda yr adroddiad, dyma ystyr fy ngeiriau a leferais wrthych, pan oeddwn eto gyda chwi, ei bod rhaid i bob peth gael ei gyflawni, sy'n ysgrifenedig amdana fi yng nghyfraith Moses a'r proffwydi a'r salmau. Yna agorodd ei meddyliau, iddynt ddeall yr ysgythyrau, a meddai wrthynt fel hyn mae'n sgrifenedig, oedd y Meseia i ddioddau, i atgyfodi oddi wrth y meirw ar y trydydd dydd, bod ei difeirwch yn foddion maddeuant bechoda i'w gyhoeddi, yn ei enw i'r holl genhedloedd, gan ddechrau yn Jerusalem. Chwi yw'r tystion
i'r pethau hyn. Ac yn awr yr wy fi yn anfon arnoch, yr hyn a ddawodd fy nhad. Chwythau, arhoswch yn y ddinas, nes eich gwisgo chwi o ddeichod a nerth. Aeth a hwy allan i gyffinia Bethania, ac yna cododd ei ddwylo a'i bendithio. Ac wrth iddo ei bendithio, fe yma dawodd a hwy, ac fe dygwyd i fyny i'r nef. Wedi iddynt ei addoli ar ei glinia, dychwelasant yn llawen iawn i Jerusalem, ac yr oeddent yn y deml yn ddibaid yn bendithio Duw. Diolchwn i Dduw am ei air i nina heno yma. Ac fe ganwn ni yr ail emyn, 868 ydy hwnnw. 868. Yw'r gwraf un offeryn dy hedd, lle bo casineb do fathgaria di, a lle bod agra gadem i ddod â gwen, cyfanna'r holl raniadau bwyd i mi. 868. Dan ni wrth yn bodd ein tad yn cael dod efo'n gilydd i thaddoli di. I blygu glin ac i gydnabod dy fawredd a thryfelod, dy ryn a thallu. Ac wrth wneud hynny, i ddathlu ein ffydd a'n gobaith a'n cariad yno ti. Molwn di, dyrchafwn di, a bendigwn dy enw sanctaeth. Gwelwn dy ryfeddodau yn ein hanes fel unigolion, fel eglwysi, fel cenedl ac fel byd. A chawn ein dwyn at yn gilydd i foli ac i ddiolch
i lawenhau ac i ymgysegru. Fe ddown felly gyda diolchgarwch mawr. Diolchgarwch am i ti wneud dy hun yn glir, yn hysbys i ni yn Iesu Grist ein harglwydd. Dotiwn at y cyfan a welwn ni yno fo. I fywyd, i waith, i eiriau, i ddysg, a'i bregethu, ei weithredo, ei mawrion. Popeth o'i gwmpas sydd wedi tanio'n meddwl a'n dychymyg. Ac ewch law y cyfan oll i atgyfodiad. A'i addewid o'i egni ei hun, i gynnal ei ddisgyblion ym mhob oes. Allwn ni ddim ond diolch a llawenhau a chofleidio'n dynach efengyl gras a gobaith. Diolch yn fawr i ti am yr oedfa hon. A diolch i ti dy fod ti wedi'n galw ni'n hyd a ddewid wrth gwmni. Yth gwmni di ydy'r peth mawr yn ein hoedfa. Oherwydd yn dy gwmni di ydyn ni'n cael y teimlad o berthyn i'n gilydd, o berthyn i'n cenedl ac o berthyn i'n byd heddiw. A mae'r teimlad yna o berthyn yn sylfaen i'n ffydd a'n gobaith a'n cariad ac yn ffocysu'n golygon ni. Nid yn unig ar yr hyn da ni wedi dderbyn ddoe, ond am yr hyn wyt ti i ni heddiw ac am yr hyn y byddu di wrth ein bywyd ni barhau ar ei daith. Pobl lawen yda ni, mewn diolchgarwch, yn llawen mewn hyder wrth edrych ar fyd fel ag yma o heddiw. Ond mae llawenydd y ffydd yn herio ni. Yn herio ni i fod yn ddilynwyr sy'n byw yn y fath fodd fel bod efengyl gras a chariad yn cael ei mynegu mewn gwen, mewn geiriau, cysurlaw a herio, a bod y sgwrs sydd gynnon ni yn arwydd o'n hyder yno ti. Ac felly ein tad, a gorwn yn dwylo, a gorwn ein calonna, ac a gorwn ein meddyliau. Fel y medru di yn bendithio ni, yn cadarnhau ni mewn ffydd a gobaith a chariad mewn dyddiau dyrys. A bydde di sain can amoliant hydreiddio yn ffordd ni o feddwl a'n ffordd ni o fyw yn y dyddiau sydd ohoni. Dan ni'n ddiolchgar bod ni'n meddwl am Iesu Grist fel cyd-deithiwr a ni ar daith bywyd. Dan ni'n diolch am y munudau'r heine, ydyn ni wedi teimlo i fod o wir yn cyd-deithio, yn cyffwrdd â ni,
yn cadarnhau ni. Weithiau yn herio ni, ond yn dal i'n harddel ni fel i weision. Cyferu felly dy law heno, a bywyd i ti estyn dy law i'n cyffwr ni, man lle rydan ni ar daith bywyd. Cyffwr ni fel unigolion, a'n cyffwr ni fel disgyblion i ti dy hun. Mi rydyn ni yn gweddio dros yn gwlad. Da ni wedi clywed llawer o eiriau dros yr wythnos ddiwetha yma. Da ni wedi clywed sôn am gychwyn newydd, cyfeiriad newydd, bywyd newydd mewn ambell gyfeiriad. Da ni wedi synhwyro ryw gynnwrf yn y tir. A diolchwn am funuda fel rhain, sy'n peri i ni sefyll ac ystyried pa gyfeiriad, pa fath fywyd. Da ni yn gofyn i ti ein tad i arwain llywodraeth newydd, i arwain yr rhai sydd yn ceisio'n harwain nina yn y modd yna. Yda ni'n gweddio am dyfendith ar lywodraeth a senedd newydd. Ond da ni hefyd yn sylweddoli, mae gen i ti y mae geiriau y bywyd llawn. Mi rydyn ni hefyd yn sefyll ar drothwy wythnos cymorth Cristnogol. A mi rydyn ni'n sylweddoli gymaint o fendith mewn manna eraill yn y byd. Y mae gwaith cymorth Cristnogol wedi wneud dros mwy na 40 o flynyddoedd. A da ni felly yn dathlu y ffydd a'r waith. Blwyddyn ar ôl blwyddyn, da ni wedi gweld lluniau. Lluniau pobl y mae i bywyd nhw wedi wef newid drwyddo draw. Am fod cymorth Cristnogol wedi bod yn gyfrwng i newid bywydau a'i hamgylchiadau. Da ni'n llawenhau fel y mae gweithredu cariad yn adnewyddu bywyd, yn cyfoethogi taith pobl sydd fel arfer ar ymylon bywyd. Da ni'n llawenhau yngrym atgyfodiad Iesu Grist. Ac yn ei weld o fel yr un, y mae gobaith gwirioneddol yn dilyn i waith yn y byd ni trwy i bobl. Gweddiwn am i ti bendithio'r ymdrechion y flwyddyn hon eto. Da ni wrth yn bodd yn gweld wynebau sobor digalon yn troi yn wynebau gwen a diolchgarwch. A mae hwnna hefyd yn cyfoethogi'n perthynas ni a'n gilydd. Ac wrth diolch felly am bendithio cymorth Cristnogol. Da ni'n hyderus byddi di eto yn parhau i danio meddwl a dychymyg dy bobl
wrth i ni weld cyfle i sefyll gyda y rhai sy'n o'r aml ar yr ymylon. Deled dy deyrnas a'i bendithion i fywyd dynoliaeth gyfan yn y dyddiau'r rhain. Fel y gwelwn ni gariad yn diorseddu casineb ac anghyfiawnder a gorthrwm a thrais. Da ni'n cyflwyno'n gweddiau henw dros bawb yn y ddinas hon sy'n teimlo fod bywyd yn feichus a gweithio'n ddychryn. Da ni'n gweddio ar ei ti fod yn agos at bawb sy'n mynd drwy ddyddiau helbulus yma. Da ni'n gweddio dros dy eglwys sydd ar waith yn y ddinas hon. Y gwahanol enwadau sy'n cael ei cynrychioli yma heno, fel cyd-ddisgyblion, yn ymwneud yn yr un gwaith o ledeunu teyrnas, cariad a gras. Molwn di, dyrchafwn di, gogoneddwn dy enw sanctaidd. Nid yn unig am y ffydd sydd ganddo ni, ond fel y gwelwn ni hi, yn dwyn ffrwyth sy'n dyrchafu bywyd ac yn rhoi urddas a gwerth hyd yn oed mewn dyddiau heriol fel yr rhaid. Cyflwynwn yn gweddiau yn enw Iesu Grist, ein hardwydd a'n gwaredwr. Diw. Noswaith i gyd i ddweud hwyr o croeso arbennig i'n cyfeillion o eglwysi eraill a ddinas. Mae'n ymheithyn iawn cael yn gynnull yn gyd yn wadol bob amser
A mi gobeithio gawn ni fynd i ffwgi daddoli heno eto. Mae'n bleser gen i groesawu parchedig Dafydd Andrew Jones i Bilpyr Clwys unwaith eto. Rwy'n siŵr ei fod yn adnabyddus iawn i chi gyd ac nad oes angen i mi ei gyflwyno i chi. Fe ddion gwasanaethu, gweinodegaethu yn un o ardaloedd hyfrytaf Cymru yn Nyffryn Conwy. Ac yna yn Rhos Llanerchugog. Ac wedi hynny, fe ddyn cyflawni gwaith allweddol gyda genhadaeth o fewn Eglwys Presbyteraidd Cymru. Ac yw ysgrifennydd yn brawddedig a chydwybodol rhaid mi ddweud i Henadwriaeth Morgannwg Llundain. Edrychwn ni mlaen glywed i genadwri ni eto heno. Croeso Dafydd a diolch. Mae Dafydd eisoes wedi cyfeirio at wythnos cymorth Cristnogol a bydd casgliad rhydd heno bydd cymorth Cristnogol. Bore Mawrth am 11 fe fydd coffi ar y camera fel arfer. Nos Fercher, y 30 am 7 o'r gloch, fe gynheri'r gwasanaeth cymorth Cristnogol Cyngor Eglwysi Cymraeg Caerdydd yn Eglwys Fethodistaeth yr Eglwys Newydd. Bydd Mary McNeill, pennaeth cymorth Cristnogol yng Nghymru, yn anerch, a mae croeso cynnes i bawb. Croeso cynnes i bawb hefyd i gyfarfod y gymdeithas nos Wener nesaf am 7. Noson fydd hon yng nghwmni Wynford Ellis Owen. Ac wrth gwrs, rydyn ni fel eglwys yn ymfalchio yn ei lwyddiant o gydag ystafell fyw ac yn ymhyfrydu yn y cysylltiad sydd gyda ni ag o. O'r Sul nesaf, mi fyddwn ni'n cynnal gwasanaeth cymorth Cristnogol. Fe wneud casgliad ymadawol a fydd taflenni gweddi ar gael yn y cyntedd ar gyfer unrhyw un a hoffa gael un. Y Sul nesaf, fe byrgethu yn y bore am 10. Mae ddrwg gen i, mae gwasanaeth cymorth Cristnogol yn y bore. Byrgethu'r yn y nos am 6 gan un herfeinydd Thomas Williams. Os wedi roed fa heno, fydd cyfle i ni gynnyll i gael sgwrs a chymdeithas yn y festri dros baned cyn ni droi am adre. Diolch yn fawr i chi. Fe dderbyniwch chi byddwn yn eich sroddiol chi nawr, os gwelwch chi nawr. Diolch. Diolch hwnna am gyfle i roi ac i rannu yn yr oedfa hon. Ti sydd i'r rhoi a'r rhannu gymaint efo ni ar hyd y blynyddoedd a'r canrifoedd. Mae hi'n fraint i ni gael ymateb drwy roi a'r rhannu a gofyn dy bendith ar yr rhoddion rhai. Yn enw Iesu Grist. Amen. Wyth gan 44 dy'r hemi nesaf. 844 Efengyl Tang Nefedd o'r Hed dros y byd. A deled y bobloedd i thlewyr chi gyd, a foed neb heb wybod am gariad y groes
a brodyr i'w gilydd fo dynion pob oes. 844. Pam yr ydych yn chwilio neu yn ceisio ymhlith y meirw yr hwn sy'n fyw. Pam ydych chi chwilio ymhlith y meirw am yr hwn sy'n fyw. Allan ni heno yn gallan fod yn edrych ar 3 pheth. Allan ni fod yn edrych ar Gymru yn gwlad. Mi allan ni fod yn edrych ar y byd da ni'n rhan ohono fo. Mae'r ddau beth yn berthnasol i'r union ddyddiau rhain. A mi allan ni hefyd fod yn dweud, mae'n ffocws ni i fod nid ar ddoe a'i bethau, ond ar greu yr yfory newydd. Yr yfory newydd, mae'r Testament newydd yn sôn amdano. A mi fydd y 3 pheth yna ynghyd â chofio lle da ni arni ar galendr yr eglwys ar yn meddwl ni heno yma. Chwilio am y byw ymhlith y meirw. Yna ryw flas cerydd yn yr adnod. Ond mae yna hefyd, mae yna gyfeirio meddwl rwy'n. I fod yn meddwl am bethau ddoe, fel pethau, ia, maen nhw'n bwysig. Ond mae pethau fory yn bwysicach. Ac mae rhaid i ni fod yn meddwl am y pethau rheini wrth i ni symud ymlaen. Chwilio am y byw, nid ymhlith y meirw, ond yn y dyddiau yda ni yn byw yn nhw. Cydymaeth cydgerddwr ydy Iesu Grist. Mae'r hanes amdano fo'i, boed yn Galilea neu Jerusalem, neu yn hanes yr eglwys drwy hoes, drwy hamserau. Maen nhw'n helpu gyd
Mae'n bwysig bod ni'n gwybod ac yn cael yn bwydo ganddyn nhw. Ond y cwestiwn mawr ydy nid ddoe. Y pethau sydd wedi bod a wedi darfod. Ond y pethau sydd yma i aros, i barhau, i gyfeirio'n meddyliau ni wrth i ni symud ymlaen i'r dyfodol. Dwi eisiau sôn am bedair ffordd fydd yn help i ni, gobeithio, i symud ymlaen. Y ffordd gyntaf, wrth gwrs, ydy ffordd y maes. Ffordd siom, ffordd dadrithiad, ffordd cefnu, ffordd cilio. Ffordd dweud, oedda ni wedi meddwl, ond da ni di'n siomi. Oedda ni wedi meddwl, mae hwn, oedd yn mynd i'n gwaredu ni. Yn prawn Gwener dwytha, mi gwelson ni o yn farw ar groes. A da ni di'n siomi. Da ni di'n dadrithio. A da ni'n cefnu. Da ni'n mynd i gyfeiriad y maes a'n cefna ni tuag at Jerusalem. Mae pob peth drosodd. Mae hwnna'n ffordd digon cyfarwydd i lawer. O'na wr yn ynghyn o falaeth i oedd wedi bod yn yr hyfel, oedd i fagu mewn capel. A mi ddoth adra o'r hyfel ac wedi ei dadrithio. A ryw bnawn pan o'n i'n cerdded y stryd, dyma fo'n gofyn i mi, da chi dal i ddeud clwydda, Mr Jones. A dyna fesur dyfnder y dadrithio. Wedi chwerwi bywyd drwyddo draw. Wedi crebachu meddwl a chalon ac ysbryd. A dyna ydy y cefnu a'r cilio a'r dadrithio sydd yn achosi hynny. A mae o'n brofiad trist yn dydy. Mae o'n brofiad trist am ei fod o newid cyfeiriad, am ei fod o yn dangos at cefnu ar y pethau oedden ni wedi trysori gynt, ydy'r unig ffordd ymlaen. Ffordd dadrithiad, ffordd siom. Ond mae yna gydgerddwr, does, cydgerddad efo'r rhain. Am be da chi'n sôn, medda hwnnw wrthyn nhw, ydy'ch sgwrs chi. Wel, ti'n yn gwybod, medda. Ti'n yn gwybod beth sydd wedi digwydd yn Jerusalem? Ac o ti'n sylweddoli bod ni wedi rhoi yn gobaith yn hwn? A mae di mynd. Be mae'r cydgerddwr yn wneud? Gwrando. Gwrando ar y profiad negyddol oedd yn brofiad i'r ddau ar eu taith. Cam pwysig ydy'r cam hwnnw. Gwrando lle mae pobl eraill arni. A nid honni bod ni'n gwybod atebion, heb bod ni gyntaf wedi gwrando. A'r hyn mae o'n wneud wedyn ar ôl gwrando ydy'r rhannu ffydd. Fel hyn dwi'n gweld ti. Mae o'n rhannu i ffydd. A maen nhw'n mynd ymlaen ar eu taith, maen nhw'n cyrraedd y maes. Lle ti'n cysgu heno? Tyd efo ni aros efo ni. A mae o'n gwneud. Ac yn ystod y bwyd, mae o'n cymryd darn o fara ac yn ei dorri o. A maen nhw'n nabod o.
Y cyd gerddwr ydoedd Iesu Grist ei hun. Ac o'n am ond un peth i wneud, ond mae'n rhaid ni fynd yn ôl. Mae'n rhaid ni fynd i Jerusalem rwan, a mae'n rhaid i ni ddeud yr hanes wrth y lleill, a mae'n rhaid ni rannu be di'n profiad ni. Y profiad yma o'n troi ni o fod yn bobl siomedig wedi dadrithio. Da ni'n sylweddoli bod yn cwmpas yn ffydd ni rhy fach. Da ni'n sylweddoli nad ydyn gweledigaeth i ddim wedi bod ddigon eang. Da ni'n sylweddoli bod na fwy yn hwn na da ni rioed wedi feddwl na i ddychmygu. Y cyd-gerddwr yn cyd-gerdded ac yn gyfrwng i agor meddwl a chalon. Yn gyfrwng i ehangu profiad, yn gyfrwng i weld bod teyrnas y Duw byw yn ehangach na fed ar neb i amgyffred, yn ddyfnach na fed ar neb i sylweddoli. Da ni wedi cael y cyd-gerddwr efo ni. Dwi'n tybio bod na dipyn o ddadrithio wedi bod yn hanes yn Cymru ni ers llawer amser. Efallai bod na dipyn ohono fo ar ôl y Gwener dwytha. Ond mae rhaid ni sylweddoli na allwn ni ddim camu ymlaen a gadael i'r dadrithiad yn chwerwi ni. Mae rhaid gofyn y cwestiwn, sut medrwn ni symud ymlaen efo'n gilydd i greu'r dyfodol? Fel mae y cyd-gerddwr yn ein hannog ni i gyd, o fewn yr eglwys ac oddi allan, i wneud hynny. Ffordd y siom, ffordd y dadrithio. Yr ail ffordd dwi eisiau sôn amdani ydy ffordd Damascus. Ffordd y bydd o Paul yn teithio ni. Ar dan, yn gwbl sicr bod o'n gwneud yr hyn oedd o fod i wneud, yn mynd i Damascus i ddiwreiddio'r peth newydd yma, y Gristnogaeth yma oedd wedi dod i fewn ac yn ddylanwad ar bobl yn fanno, a mae o'n mynd gydag angerdd, dydy. Mynd gydag angerdd. Cynta medra fo. Ond, o'na lais yn doedd. Pam wyt ti yn fy erlyd i? Pam wyt ti yn fy erlyd i? A dyma mae'n stopio'n stond, wrth gwrs. Fyddwch chi'n cofio'r hanes, da ni mam aros efo fo. Y profiad ath o drwodd. Mynd yn ddall. Cyfnod yn yr anialwch. Yn ailosod cwmpawd i fywyd. Yng ngoleuni'r profiad chwyldroadol a nisgwyl newydd yma. A thyddo fo. Mae yna rhywbeth yn fanna sy'n eisiau ei wylio hefyd yn does. Yr angen am ostyngeidrwydd i gymryd o ddifri yr hyn mae'r cyd-gerddwr yn ei ddeud. Y gostyngeidrwydd i ddeud, dwi'n yn gwybod y cwbl. Fedra i'm atab yr holl gwestiynau. Mae hwn yn rhywbeth hollol newydd i mi. Ac felly mae rhaid mi wrando a chymeryd sylw. A fydd rwy'n yn meddwl weithiau am bydda mae un o'r problemau sydd gynno ni yn ein cenhedlaeth ni o bobl ydy bod yn rhy siŵr. Yn rhy siŵr ohonom yn hynna. Fel bod ni'n cael allan. Meddyliau eraill, argoeddiadau eraill.
nid yn barod i'w cyfarfod nhw. Meddwl caeedig. Meddwl cyfyng ydy hwnnw. Mae eisiau gostyngeidrwydd, siŵr o fod, i ymateb i her y cydgerddwr. Gostyngeidrwydd fel fo hun, wrth gwrs, ynde? Fel fo ei hun. A meddyliwch i'r cyfoeth ddigwyddodd yn hanes athwy gyfrwng Paul ei hun. Pan agorwyd i feddwl o, i weld rhyfeddodau teyrnasiad Duw ac ei sylweddoli'r pethau sydd hanfodol gwareiddiad dynoliaeth. Ddown ni at yr heini yn y munud. Gostyngeidrwydd. Gyda ni gyd le ddysgu'n does. Boed ni'n weinidogion, boed ni'n flaenoriaid, bod ni'n wlad weinwyr, pwy bynnag. Ar daith bywyd. Mae hyrwyddo'r meddwl o fod yn ostyngedig mwyn disgwyl gwrando ar eraill. Mae'n golygu bod ni'n mynd i newid, ond mae o'n golygu hyblygrwydd. Mae o'n golygu ystyn llaw, mae o'n golygu gwrando. Y drydydd ffordd dwi eisiau cyfeirio ati hi ydy Paul mynd i Rufain. Mynd o Cesarea ar daith i Rufain. Am ei fod o'n teimlo nad oedd o ddim yn cael ei gydnabod fel dinesydd Rhufeinig. Ac offa fo yn apelio at yr ymerawdwr. Teimlo anghyfiawnder oedd o. A teimlo bod rhaid efo sefyll. A sefyll dros pobl tebyg oedd eu hurddas nhw dan gwmwl. A'i safle nhw'n cael ei sathru. A ddim yn cyfri. Ddim yn cyfri, really. A mae rhaid mynd ger bron yr ymerawdwr. Rwan, dwi'n mynd i aros i daith o, mae'n hynod ddiddorol. Na chwaith be ddigwyddodd iddo fo. Dim ond pwysleisio yr angen am ostyngeidrwydd ar bob gwastad o fywyd. Yn grefyddol, yn wleidyddol, gymdeithasol, y parodrwydd i wrando a bod yn hyblyg. Ond ar y daith i Rufain, mae o'n gadarn. Mae o'n gadarn yn erbyn anghyfiawnder. A'r anghyfiawnder hwnnw yn ymestyn dros pobl eraill. Yn sôn dan o fo hun. A dyma ni yn dechrau dod at hanfodion bywyd, ynde? Dod at hanfodion bywyd. Yr angen am lais a chwmni y cydgerddwr sydd yn cadw ni rhag chwerwi. Yr angen am wrando ar y cwestiwn, pam ti yn ferli di? A'r codi'r angen am ostyngeidrwydd. Y daith i Rufain, yr angen am fod yn gadarn. Yn gadarn yn erbyn anghyfiawnder a dioddefiadau sydd yn codi o hynny. A hynny ar sail y ffydd. Mae cariad ydy sylfaen byd a bywyd. Mae nodweddion cariad y mae angen i meithrin. Cariad sy'n barod i estyn llaw i fadda.
Cariad sydd yn barod i sefyll gyda yr rhai sy'n cael ei gorthrymu. Cariad sy'n dweud wrthon ni, mae rhaid i ni garu'n gilydd a charu'r rhai o'n cwmpas a'n ffrindiau a'n teuluoedd. Ond yn herio ni ddeud, mae rhaid ni hefyd garu gelynion. Gelynion. Mae pob person byw yn cael ei ystyried yn wrthrych cariad y Duw byw. Ond nid ydy honna negas, yda ni isio cydio yn ddihi wrth i ni feddwl am greu dyfodol newydd. Cariad yn sylfaen, yn holl ymwneud ni. Ia, mae hwnna'n anghyfforddus weithiau tydi. Ond dyna fo, cariad y grym sy'n traws newid bywyd. Ond mae yna un peth arall fyddwn ni eisiau ofyn ydy, beth am yr eglwys yng nghanol hyn i gyd? Ynde? Beth am yr eglwys? Yng nghanol y sôn am newid, yng nghanol y sôn am gyfeiriad arall gwahanol, yng nghanol sôn am ddyfodol newydd. Da ni wedi cyfeirio at y meinc nodau yn do. O beidio chwerwi. O gael yn llenwi a chariad sy'n gwneud ni'n ostyngedig. O fod ni'n gadar ni sefyll dros yr hyn sy'n sylfaen gwareiddiad presennol a dyfodol o'r safbwynt Cristnogol. Mae'r her yn dod adra, dydy. Mae rhywun yn deimlo fo'i hun, a mae rhywun yn ei deimlo fo yn rhafodaethau eglwysig. Sut da ni'n cyfrannu i'r hyn sy'n cael ei alw y dyddiau union rhain yn gyfle newydd, yn gyfeiriad newydd, ac yn ddyfodol newydd. Tybed nad y peth pwysica sy'n gynno ni fel Cristnogion ydy gweddi. A tybed na y cyfraniad mwyaf allan ni'n wneud mewn dyddiau cyffroes, diddorol, fel rhain. Ydy deud wrth Lywodraeth Cymru, mi fyddwch chi ar yn gweddia ni. Dweud wrth y rhai sydd yn aelodau o'r Senedd, ac o bleidiau eraill wrth gwrs, da chi ar yn gweddia ni. Deud wrth yn hunan fel eglwysi, ac fel eglwys yn unol a'i gilydd, yn bod i gweddio am egni a dewrder y Duw byw, i ddal ati, yn ffyddlon, yn llafar, yn ysgrifenedig, yn bob ffordd arall, i hyrwyddo deall o hanfodion bywyd. Cyfeiriad dyfodol. Gobaith. Cymod. Dyfodol. Llawenydd. Gweddiwn am i ni fel eglwysi efo'n gilydd fod yn gyfrynga bendith yn y dyddiau newydd rhain, fel maen nhw'n cael ei galw. Ond mae yna un peth arall. Wythnos cymorth Cristnogol. Mae'r llenyddiaeth cymorth Cristnogol yr wythnos yma, fel bob blwyddyn arall, yn cyflwyno ni i bobl, yn aml iawn i wragedd,
Ac eleni mae yna sôn am ddwy. Frida ydy un, Belinda di'r llall. Mae'r ddwy yn byw yn cyffinia Nairobi. Mae'r ddwy wedi cael trafferthion mawr. Mae Frida wedi colli gŵr yn ddiweddar. Mae wedi magu ei phlant a mae yna wirion. A mae'r strygl yr un peth. Sut dwi yn rhoi bwyd ar y bwrdd i'r rhain? Nawr, a fi'n dod o gefndir amaethyddol, dwi'n gofod dysgu o'r newydd, chi'n gwybod? Beth ydy amaethu mewn concrit? Dwi'n mynd i ddeud wrthoch chi sut, mae'r daflen yn dweud, bod dwi'n modd trefnu pethau mewn adeiladau concrit. I chi dyfu eich bwyd eich hun. A maen nhw wedi gwneud hynny. A nid yn hynny'n unig, mae Frida yn sôn am chydig bach wrth gefn i roi addysg i'r plant. A da chi'n gofyn i ni, wel sut yng nghanol concrit ydych chi wedi medru cynhyrchu unrhyw beth? A mae'r atab yn dod. Wel, bydda, mi ges i hada, a mi ges i ddysgu'r modd i'w meithrin a'i tyfu nhw. A dwi wedi dilyn y cyfarwyddiadau, a dwi wedi llwyddo, medda hi. Wel, sut nath i hynny, medda chi? A mae'r atab i hwnna ddigon clir. Oherwydd, medda hi, o'r cymorth Cristnogol wedi rhoi'r cyfarpar i mi. A dwi'n medru ddilyn, a dwi'n medru creu. Ac dyma'r neges, mae'r tristwch a'r gofyn a'r baich wedi troi yn wen a hyder am ddyfodol newydd. Yr un byd, a beth ddigwyddodd yng Nghymru ddeuddau dri yn ôl, yr un byd, yr un neges, mae hi neges sydd chwyldroi. Yn troi ar ben i lawr hunan hyder dynoliaeth, yn troi ben i lawr yr awydd yna am ddiogelu fi. I allu sôn am ni. Ni. Y ni yn sefyll efo pobl gorthrymysg, gorthrymedig Nairobi. Yr un ni sy'n gofod wynebu dyfodol Cymru. A'r un neges yn y ddau le ydy carwch eich gilydd a charwch eich gelynion. Oherwydd fforna ma chwalu rhagfuria, fforna ma creu cymdeithas newydd, lleol, byd-eang. Dyma di gobaith dynoliaeth. Dewch ni cerdded hi efo'n gilydd. I fod yn gyfrwng bendith Duw i fyd cyfan. Llawen hawn yn yr efengil a diolchwn am ei waredigaeth o yn rhoi i ni yn ymddiried i ni wir rym cariad. Amen. Rwan ta'r emyn ola, 862. 862. Dragwyddol Dduw, sy'n dad holl deulu'r llawr yr glywen cri yn ein cyfyngder mawr. Y nos ein hadfyd, rhoi'n weld gwawr dy heddwch di. 862.
A nina yn mynd allan i'r byd, diolchwn am gyfle i addoli. A nina mynd allan i'r byd, helpa ni i chwilio am Iesu, nid yn unig ymhethau ddoe, ond yn yn heddiw ni. Y cyd-deithiwr cyfoes. Y cyd-deithiwr cyfoes sydd ag allweddau fory yn ei law. Awn yn hyderus. A bendith Duw holl alluog yn dad, mab ac ysbryd glân. A fyddai'n plith ac adrigo gyda ni yn wastad. Amen.